सारे सृष्टि की मालिक तुम ही हो सारे सृष्टि की रक्षा तुम ही हो Hello mayam, ngasidagi Israel da sukkot celebrations pangthokli ngasi nungdangdagi hawdawbani. Masigi sukkot se karino haragati Israel na Egyptigi promised lands and lapamatamda 40 years moina spent on hibe desata adugi ningsingbo oina ngasi Israel da sukkot haibas festival se pangthokli adugi masi festival se moina Israel singna Egyptigi se lapamatamda haibdi Israel lapamatamda desata thengna kiba awaba singdo ningsingbo oina celebration tawbani